cosas que seguramente hiciste en Chicken Gun. Parte 1. Quisiste buscar monedas ilimitadas en Chicken Gun en un Chrome y te termina metiendo 10 troyanos. Eso creo que lo hicimos todos. Sé que estuvimos de tramposillos en un momento, porque cuando éramos nuevos en Chicken Gun, pues conocíamos a los campers. Pues nosotros todos nos pusimos a campear debajo de los mapas. Eso sí lo hicimos todos. Ahorrar para tu arma favorita, pero te la terminas gastando. O sea, siempre ahorras, consigues monedas y al último te las terminas gastando en otra cosa. Eso sí, lo hicimos todos, hasta yo lo hice.